خب آقای حمید الشویلی میتونه به زبان فارسی صحبت کنه؟ آقای رشید میتونه صحبت کنه؟ بله. آقای بقیه دوستان چطور؟ احمد ابراهیم حمود، احمد ابراهیم، مستر احمد ابراهیم حمود. Can you speak Persian? مریم حیدر رشید البیانی. احسن. اوکی. بله. علا ابزید داخل بنی سالم. Can you speak Persian? Mr. بنی سالم. اوکی. علی الفتلاوی. Can you speak Persian? Mr. Ali Al-Fatlawi, can you speak Persian? Mr. Qafil Al-Hasnawi, can you speak Persian language? Mr. Vanas Al-Harmushi, can you speak Persian? بنی سالم که نه. همچنان نه. بنی سالم هم که نمیتونید. Okay. Mr. Seyvan Al-Anbar, can you speak Persian? Okay. Mr. Hamdan, Muhammad Abdullah Hamdan, can you speak Persian? Mr. Hamdani, can you speak Persian? Okay. Hamdani. Mr. Hamdan and Mr. Al-Harmushi and Mr. Bani can't speak Persian, and therefore I should speak as English languages for you, and it is not problem. But all my PowerPoint is are in English languages, and you can read it easily. Okay. خب ببین بچه، ما تو مرحله کلاس برای بچه‌هایی که به زبان فارسی آشنا هستن اول صحبت کنم. تو مرحله اول کلاس کاری که انجام میدیم این هست که میایم و یک مختصری در مورد مختصری در علم بیوتکنولوژی برای شما صحبت میکنیم که اصلا بیوتکنولوژی چی هست، چه تاریخچه‌ای داره، به چه دردی میخوره، چه مفهومی داره، و بعد وارد بحث اصلی میشیم. اوکی. In the first stage step I want to explain biotechnology concept and its application in different science, and then we will continue the basis recognizing biotechnology bases such as DNA, RNA, and different مثل رشید من به شما میکروفون دادم. شما باید یه دو کلاس خارج بشی، دوباره وارد بشی، بعد عبارت میکروفون رو انتخاب کنی. All slide in English. Don't worry. All slide in English. Don't worry. مثل رشید شما تلفن شما داری، شما بازی، شما میتونی خودت از کلاس خارج بشی، مجددا وارد بشی و گزینه میکروفون رو انتخاب کن.
بذار ببینم مشکل کجا صبر کن. ببین شما الان باید بتونی چیز کنی، یعنی وقت کنی آقای رشید. یا خارج شد دوباره وارد شد. سلام آقای دکتر، روزتون بخیر. سلام شده رشید. خدا رو شکر. کجایی شما؟ از ایران هستی یا عراقید الان؟ من عراق الان هستم. همه دوستات هم عراق هستن؟ بله بله، همشون در عراق هستن. بعد بچه‌های شما فقط 3 نفر هستن که فارسی رو متوجه، بقیه همه فارسی رو متوجه میگن؟ شما صحبت میکنیم من میفهمم. وقتی نمیتونم صحبت نمیتونم صحبت چند لحظه صبر کن اومد. بله. خب ببخشید آقای صدای من داری الان؟ بله دارم. بله خب باشه. خب یعنی الان ما زبان فارسی برای شما بهتری یا به زبان انگلیسی؟ ببین آقای دکتر، به زبان انگلیسی مشکلی نیست، ولی باید هم با زبان انگلیسی. صدای شما قطع و وصل میشه. صدات قطع و وصل میشه، نفهمیدم چی گفتی. صدای من دارین؟ الان دارم. الان ندارم. قطع و وصل. ببخشید آقای دکتر. سپیکر شما قطع شدی، نشیدم باز دوباره. کلا قطعی. الان الان خوبه. الان صداتو دارم. بله، اگه PDF با زبان انگلیسی باید من به همون زبان ببین تمام پروژه بدم هم با فارسی هم با انگلیسی توضیح جو به زبان انگلیسی اصلا متوجه نمیشه.
زبان انگلیسی متوجه بله یعنی خیلی خوب نیستم زبان انگلیسی. هم به زبان فارسی میگیم هم به زبان انگلیسی. خوبه؟ ببخشید چی گفتیم؟ هم به زبان فارسی میگم هم به زبان انگلیسی. خیلی خوبه، خیلی متشکرم. بذارید مثلا بارگذاری بشه من هم زبان برای شما درس. خیلی ممنون. سوالات بیان فارسی هم با زبان انگلیسی. اساتید ترمیقه اینجوریه. من متوجه نشدم قطع بحث شد دوباره. ولی شماره واتساپ خب تلفن واتساپ تلفن میدم یک گروه واتساپی بزنید. ببخشید من تلفنم بهتون میدم تلفنمو یک ساپی بزنید. خب خیلی ممنون. باش. بعد فایل رو میذارم. بعد در زبان فارسی بهتون میگم هم به زبان انگلیسی بهتون میگم. خیلی خوب. ممنون. این هم شماره داشتم. خب بذارید همون گروه میکنید من عذر کنید که میخوام بهتون جواب بشه. خب بچه‌ها من دارم میدونم فایل رو آپلود میکنم، لطفا منتظر باشید تا بشه. خب اوکی. What is biotechnology? بیوتکنولوژی چیه؟ ببین چی میگه although concept of biotech generally brings to mind genetic engineering, it can be conceived of very broadly. ببین چی میگه اگرچه مفهوم علم بیوتکنولوژی عموما در ذهن ما، اون چیزی که در ذهن ما در تکنولوژی هستش عموما چیه بچه‌ها؟ عموما
مهندسی ژنتیک هست، اما it can be of مفهوم اون میتونه خیلی خیلی چیتر باشه، گسترده تر هم باشه. مفهوم بیوتکنولوژی of biotechnology any biological organisms or processes in industrial, medical, agricultural and environmental engineering. هر نوع استفاده از ارگانیسم های زیستی، دوباره بگم هر نوع استفاده از های زیستی processes پروسه های مرتبط با اونها این اینداستریال صنعت مدیکال صنایع دارویی اگریکالچرال صنایع کشاورزی انوایرمنتال انجینیرینگ و در واقع صنایع محیط زیست رو میشه در واقع چی گفت؟ یعنی بیوتکنولوژی گفت. دوباره بگم any use of biological organisms or processes in industrial, medical, agricultural and environmental engineering. میگه هر نوع استفاده از ارگانیسم زیستی یا زنده یا پروسه مرتبط با اونها در صنعت در صنایع مثل چی؟ مثل مثلا در صنعت داروسازی، در پزشکی، در کشاورزی، در محیط زیست رو میشه در واقع به عنوان بیوتکنولوژی مطرح کرد. اینجوری خوبه درس میدم؟ هم انگلیسی هم فارسی؟ بسیار. In this way, we can trace the history of biotechnology from the beginning of scientific agriculture and sanitation at the end of 19th century. در این ارتباط باید بیایم چیکار کنیم؟ یک مطالعه کنیم در حوزه چه علم بیوتکنولوژی. می‌خوایم در مورد بیوتکنولوژی برای شما الان صحبت کنیم این هست. بیایم تاریخچه راز علم بیوتکنولوژی از قرن 19 برای شما بگیم. Throughout 20th century was both much hope for and much disappointment in development of biotechnology. میگه در طی قرن 20 یک سری امیدها، یک سری دیدگاه‌های جدید و یک سری ناکامی‌هایی در حوزه بیوتکنولوژی برای چی شده؟ فراهم شده. که ما می‌خوایم در مورد اونها صحبت کنیم. By the last decade of the 20th century, biotech became a major component of the R&D of most developed nations. میگه در قرن 20 علم بیوتکنولوژی تبدیل شده به یکی از مهمترین بخش‌های تحقیق و توسعه در جوامع در حال توسعه و در جوامع توسعه یافته. الان شما نگاه کنید در هر کشوری که می‌بینید که بیوتکنولوژی تحقیقات بیوتکنولوژی وجود داره کار خیلی بزرگی انجام میده. Zygmotechnology is the old term for the study of the processes of fermentation in yeast bacteria in the production of food, beverage such as bread, cheese, tofu, beer, wine, sock, NATO و غیره. حالا ببینید زیگموتکنولوژی چیه؟ زیگموتکنولوژی چی داره؟ میگه زیگموتکنولوژی یک علمی هست، یک اصطلاح خیلی قدیمیه. اصطلاح خیلی قدیمی برای چه چیزی؟ For the study of the process مطالعه پروسه تخمیر که توسط کیا انجام میشه؟ ایست توسط مخمرها and bacteria و باکتریا میشه به وجود یا در واقع انجام میشود. چه هدفی؟ in the production با هدف تولید of foods مواد غذایی and و beverage ترکیب به قول معروف همون ترکیب اصطلاحاً بهش میگن آبجو such as bread
چیز مثل نان، پنیر دیگه، حالا واین، شراب. Of course this practice go back to ancient time. However, in 19th century, with rise of big industries, particularly in Britain and Germany, techno-scientists began to isolate the microorganisms involved and study them. خب این در واقع این پروسه‌ای که ما در مورد تخمیر داریم در مورد صحبت می‌کنیم، میگه یک پروسه قدیمی که در از 19 و حتی قبل از قرن هم شروع شده بوده، اما در قرن 19 محققین بریتانیایی و همچنین آلمانی روی میکروب هایی که عامل ایجاد این فرآیند تخمیر بودن شروع کردن به چیکار کردن؟ به کار کردن. میگه with the techniques of scientific biology of the 19th century it's become possible to isolate pure strand of various yeasts and molds involved in this process so as to standardize mass production of this product. میگه که محققین دانشمندان علم زیست شناسی در 19 این امکان براشون فراهم شد که این عوامل میکروبی که میتوان باعث در واقع تخمیر بشن رو جدا سازی کنن و شناسایی کنن و ازشون استفاده کنن. میگه in this regard at the end of the 19th century various industrial and governmental labs and teaching institutions were established. میگه در این مبنا با توجه که در واقع متخصصان این میکروب‌ها جدا سازی کنن اتفاق افتاد چی بود؟ این بود که بسیاری از آزمایشگاه‌های دولتی و آزمایشگاه‌های و صنایع در واقع اومدن مطالعه کردن و در واقع شروع کردن به مطالعه میکروب‌ها شروع کردن به جداسازی کردن میکروب‌ها بر مبنای اونها انستیتوهای مختلف رو اندازی کردن تا بتونن جداسازی کنن و ازشون در صنعت در ابعاد بسیاری هم استفاده. ما از این بحث چیز عبور کنیم چون خیلی مبحث گسترده‌ای هست. میاد بچه بذارید من یک کار دیگه هم امتحان کنم. یه لحظه اجازه بدید. ما در این درس در مورد بیوتکنولوژی صحبت می‌کنیم. مباحث از راه‌های مختلف بیوتکنولوژی رو خدمت کنیم. در مرحله اول می‌خوام بدونید که در بیوتکنولوژی هست تکنولوژی صنعتی یا بیوتکنولوژی محیط زیست دستورزی کنیم. می‌تونیم بافت‌ها دستورزی و یا دستورزی ارائه بشه و برای واقع نسبت به بیوتکنولوژی صحبت می‌کنیم. اوکی. بسیار ما سریع بریم توی بحث در واقع بحث تاریخچه‌اش ازش عبور کنیم و واسه اصلی بشیم. ببینیم چی میگه. Mr. Al-Aboudi, I am teaching
with English, Persian languages. Okay. In the first step, I'm speaking with with English languages, and then I speak with Persian languages. Therefore, some of your friends and realizing Persian language can can understanding my Persian language, and some and others can use my English language. Okay. Conclusion. Although begin have been altering the genetic makeup of organisms for centuries by selective breeding, only recently has a direct manipulation of DNA possible. Direct modification of an organism's information by directly changing its nucleic acid genome is called genetic engineering and is accomplished by a collection of methods known as becoming DNA. میگه در دوره‌های مختلف زمانی، یعنی در طی قرن‌ها با استفاده از تکنیک‌های قدیمی که خودشون کار یا اصلاح نبات رو انجام میدادن. یعنی چه کار میکردن؟ میرفتن توی یک مزرعه نگاه میکردن یک گندم نسبت به سایر گندم بهتر میتونه رشد کنه یا نسبت به عامل بیماریزا مقاوم. اون گندم انتخاب میکردن، رشدش میدادن و ازش استفاده میکردن. اما only recently میگه فقط اخیراً این اتفاق افتاده که the direct manipulation of DNA دستورزی تغییرات DNA ایجاد هر گونه DNA امکان پذیر. The deliberate modification of an organism's genetic information by directly changing its nucleic acid genome is called genetic engineering. میگه اگر که ما بتوانیم ارگانیسمی رو در واقع تولید کنیم که اون ارگانیسم در واقع ساختار اون اطلاعات دی ان ای اون دستکاری شده باشه و ایشون توسط خود ما صورت گرفته باشه، در صورت میگیم که چی؟ میگیم ما ژنتیک انجینیرینگ انجام دادیم یا مهندسی ژنتیک انجام دادیم. is accomplished by a collection of و این در واقع مهندسی ژنتیک با استفاده از تکنیک‌های مختلف انجام میشه. known as recombinant DNA technology، تکنولوژی DNA چیپ نامیده میشه. پس دوباره بگم چیکار کنم؟
Hello? Can you hear my voice better than last seconds? صدای من دارید بچه‌ها؟ صدای من نویز داره یا اکو داره یا نه؟ این البته یک مسئله تکنیکیه، چون تو این هفته تمام کلاس‌ها مشکل داشت. خیلی خوب. پس داره میدیم درس رو دیدیم. یه مرور دوباره بکنم. Conclusion: although human beings have been altering the genetic makeup of organisms for centuries by selective breeding, only recently has the direction of the been possible. Great modification of organisms' genetic information by directly its nucleic acid is called genetic engineering and is accomplished by a collection of methods known as recombinant technology. قطع و وصل میشه بچه‌ها؟ صدای قطع و وصل میشه؟ خواهی دست من بر نمیاد آخه. بچه صدای من داری؟ صدا بهتر شد؟ Can you hear my voice? Is my voice better than the last seconds? Okay. Conclusion: although human beings have been altering the genetic makeup of organisms for centuries by selective breeding, only recently has the direct manipulation of DNA been possible. The deliberate modification of an organism's genetic information by directly changing its nucleic acid genome is called genetic engineering and is accomplished by a collection of methods known as recombinant DNA technology. پس ما فهمیدیم که مهندسی ژنتیک چیه؟ مهندسی ژنتیک گفتیم که در واقع هر گونه دستکاری ژنتیکی یا تغییر ژنتیکی در یک میکروارگانیسم رو اصطلاحاً بهش میگن مهندسی ژنتیک. یعنی شما اگر بیایید و دی ان ای یه موجود رو دستکاری کنید، یه بخش رو بهش اضافه کنید، یه بخش رو ازش کم کنید، به این کار میگن مهندسی ژنتیک. حالا این کار در واقع دستکاری ژنتیکی با چه روشی انجام میشه؟ میگه با تکنولوژی تحت عنوان تکنولوژی دی ان ای نوترکیب. Although the term has several definitions. با وجود اینکه اگرچه اصطلاح بیوتکنولوژی مفاهیم مختلفی داره، اما با این وجود biotechnology refer to those processes in which living organisms are manipulated, particularly at the molecular genetic level, to form useful product. میگه درسته که بیوتکنولوژی مفاهیم مختلفه،
اما در کل یا امروزه بهتر بگیم علم بیوتکنولوژی به اون مجموعه پروسه هایی گفته میشه که در اون یک ارگانیسم زنده محتوای ژنتیکیش دستکاری میشه، در اون یک میکروارگانیسم و یک ارگانیسم دستکاری میشه. در چه سطحی؟ خصوصا در سطح ژنتیکی دستکاری میشه یا دستورزی میشه تو فرم useful product تا بتونه محصولات سودمندی رو از خودش تولید کنه. The promise for medicine, agriculture and industry is great. Yet the potential risks of this technology are not completely known and may be considerable. میگه اگرچه ریسک ها و مشکلاتی که این نوع دستکاری های ژنتیکی میتونه به وجود بیاره هنوز ناشناخته مونده و باید مورد بررسی و ارزیابی قرار بگیره. بایوتکنولوژی همونطور که پس عرض کردم، بایوتکنولوژی the manipulation of organisms or their parts. پس اون بیوتکنولوژی علمیه که در اون یک ارگانیسم دستورزی میشه، یک ارگانیسم به طور کامل یا بخشهایی از اون دستورزی میشه. دستورزی یعنی چی؟ یعنی دستکاری میشه، یعنی از نظر ژنتیکی درش یه سری تغییراتی به وجود میاد. حالا این علم بیوتکنولوژی در چه حوزه‌هایی به کار برده میشه؟ In other words, what is the biotechnology application? Industrial and environmental biotechnology. Food and beverage. در واقع در صنعت کاربرد دارن و یک میکروارگانیسم خاص. Biocatalysts, biopolymer, biosensors, bioterrorism, and biodefenses, bioremediation, all of them are application of biotechnology in industrial and environmental biotechnology examples. Other application of biotechnology in science is medical and pharmaceutical biotechnology. Medicines from plant, animal, fungi, medicines from genetically engineered cells, monoclonal and polyclonal antibodies, vaccine and gene therapy, prosthetic, artificial or engineered organs and tissues, designer drugs and antibodies. Other application of biotechnology is agricultural biotechnology. Breeding of livestock and plant crops, aquaculture and marine biotechnology, horticulture product, sexual plant propagation and plant tissue culture, transgenic plants and animals, production of plant fibers, and pharmaceutical and genetically engineered plant crops. Other application of biotechnology in diagnostic research biotechnology. DNA and protein synthesis, DNA and protein sequencing, genomics and proteomics, genetic testing and screening, DNA identification and DNA fingerprinting forensics, bioinformatics, microarray, polymerase chain reaction, ELISA, Western blot, protein identification, purification, and finally, technology, nanotechnology. Do you have a question? Do you have a question?
Okay. DNA and characteristic. One of the most important of biotechnology, as I said, is DNA manipulation or genetic engineering. But what is the DNA and what is the characteristic of DNA? I want to teach about DNA and its structure and its application in the cells and its application in biotechnology. I will DNA and terms depended on the DNA. Chromosome. Chromosome treat-like structure made mostly of DNA. This is chromosome. Chromosome treat-like structure made of DNA. Gene. A segment of DNA that control protein production. DNA, excuse me, gene is a segment of DNA that control protein production. DNA is deoxyribonucleic acid. DNA is deoxyribonucleic acid, material that contain genetic information, provide instruction for making protein. Again, in the nucleus of the cell, you can see the chromosome. But what is the chromosome? And what is the component of the chromosome? The chromosome component is the chromosome comprised of a DNA. And what is the DNA? DNA is deoxyribonucleic acid material that contains genetic information, production for making protein. In the DNA, you can see and you can find genes. What is the gene? A segment of DNA that control protein production. And what is the chromosome? The chromosome is a thread-like structure made mostly of DNA. And in this picture, you can see nucleus and chromosome and DNA and gene again. Every trait or characteristic in your body comes from instructions from your mother and father. Therefore, every trait in our body is produced by our father and our mothers. In this section, I want to show you a video about biotechnology introductions. Please see this video and let me know if you have any question about this film. Did you see that? Can you see? Okay. Principles of biotechnology, genetic engineering. In vitro DNA technology used to isolate genes from an organism, manipulate them in laboratory as per desire, and insert them in another cell system for specific genetic trait. The conceptual development of the principle of genetic engineering. The techniques of genetic engineering include creation of recombinant DNA, use of gene cloning, and gene transfer, which helps to isolate and introduce only one or a set of desirable genes without introducing undesirable genes into the target organism. When a piece of DNA is introduced into alien organism,
This piece of DNA would not be able to multiply itself in the progeny cells of the organism, but when it gets integrated into the genome of the recipient, it may multiply and be inherited along with the host DNA. This is because alien piece of DNA has become the part of the chromosome which has the ability to replicate. The construction of an artificial recombinant DNA molecule emerged from the possibility of linking a gene encoding antibiotic resistance with the native plasmid of Salmonella typhimurium. Stanley Cowan and Herbert Boyer accomplished this in 1972 by isolating the antibiotic resistance gene by cutting out a piece of DNA from a plasmid which was responsible for conferring antibiotic resistance. The cutting of DNA at specific locations became possible with the discovery of molecular scissors, restriction enzymes. The cut DNA was then linked with plasmid DNA. These DNA act as vectors to transfer Now unmuted. alien piece of DNA into the host organism. The linking of antibiotic resistance gene with the plasmid vector became possible with enzyme DNA ligase, which acts on cut DNA molecules and joins their ends. This makes a new combination of circular autonomously replicating DNA created in vitro and is known as recombinant DNA. When DNA is transferred into E. coli, it could replicate using the new host's polymerase enzyme and make multiple copies. The ability to multiply copies of antibiotic resistance gene in E. coli was called cloning of antibiotic resistance gene in E. coli. The T4 phage initiates infection of an E. coli bacterium by recognizing cell surface receptors of the host with its long tail fibers. The recognition signals through the long tail fibers to the base plate. This unravels the short tail fibers that bind irreversibly to the E. coli cell surface. The base plate changes conformation and the tail sheath contracts, causing GP5 at the end of the tail tube to puncture the outer membrane of the cell. The lysosome domain of GP5 is activated and degrades the periplasmic peptidoglycan layer. The remaining part of the membrane is degraded and DNA from the head of the phage can travel through the tail tube and enter the E. coli. After the life cycle is complete, the host cell bursts open and ejects the newly built viruses into the environment, destroying the host cell. Okay. Structure of DNA. The DNA molecule is a polymer consisting of several thousand pairs of nucleotide monomers. Each nucleotide consists of three components. They are 1. Pentose sugar, deoxyribose, 2. Phosphate group, 3. Nitrogenous base. Nucleoside means deoxyribose plus nitrogenous base. Nucleotide means deoxyribose plus nitrogenous base plus phosphate. 1. Pentose sugar. Deoxyribose sugar is a pentose sugar with 5 carbons. 2. Phosphate. The phosphate is attached to the adjacent pentose sugar alternately at
their fifth and third carbon atoms by phosphodiester bonds. The phosphate and pentose sugar constitute the backbone of nucleic acids. 3. Nitrogen base. There are two types of nitrogen bases. Purines, adenine and guanine, and 2. Pyrimidines, cytosine and thymine. Nitrogenous base is linked to the pentose sugar through 10-glycosidic linkage to form a nucleoside. When a phosphate is linked to 5' OH to a nucleoside through phosphodiester linkage, a corresponding nucleotide is formed. Two nucleotides are linked through 3'5' phosphodiester linkage to form dinucleotide. More nucleotides are joined to form a polynucleotide chain. A polymer has at one end a free phosphate moiety at 5' end of ribose sugar. At the other end, the ribose sugar has 3' OH group. The backbone in a polynucleotide chain formed due to sugar and phosphates. Nitrogenous bases linked to sugar moiety form the backbone. Model of DNA. The white. Okay. Do you have a question about this film? Do you have a question? Okay. For the first section, it is enough. Okay, and I will continue our lesson in the next section. Do you have a question? دوستان برای این هفته کافی هست. انشاءالله باقی مباحث درسی رو میذاریم برای هفته تا همین اندازه که بهتون درس دادم خوبه.